vudú. Ta muhé tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madam den pompadura sobre Luis. Mata Garia balia sin ku gene. Televidente bon bini den otro edicion di Muhe Plus. Awe atrobe nos a prepara otro programa interesantisimo pa abo cu ta gran fanatico di e programa aki, gran fanatico di positivismo. Paso esey nos ta purba na trata semper di trece den e programa aki. Un danki na tur tur reaccion cu nos ta haya Kada bia di nobo, tur djadumingu anochi pareu ku e programa ki kaba, nos ta kuminsá haña nos reakshonnan, anto nos kier a gradisí e públiko ku ta sigui nos ku asina tantu atenshon i, naturalmente, e spònsernan ku ta hasi e edishonnan di Muhé Plus posibel. Manera bo sa, den e temporada nobo, nos nos nòmber nobo ta Muhé Plus. E tin motibu. Nos kier a yama danki na Onyx pa nos sapatu di kalidat ku nos ta usando awe atrobe ku ta sapatunan traha di kueru puru na man. Onyx ta keda den Zuikertuin Mall i no únikamente dama ta bisti Onyx, pero kabayeronan tambe ta bisti nan sapatunan di Onyx ku ta laga bo pia hala rosea masha masha bon mes. Super super kómodo. Bo ta haña nan na Onyx na Zuikertuin Mall. Un danki na Mister and Miss Exclusive ku semper ta bisti nos tur siman di nobo den nos edishonnan di Muhé Bo no tin odi ni puntra nos di unda nos dress ta, Mister and Miss Exclusive pa abo tambe keda eksklusivo. Danki na Nolly's ku ta hasi bo fiesta posibel. Bo mes sa, Nolly's semper bai tin e loke ku bo tin mester pa bo fiesta ta un éksito total i rotundo. Anto awe nos ta disfrutá di Maduro Catering di Erison. Erison Maduro su snacknan ta fantástiko. Awe nos a gosa di saté di galiña, kroket, e kaasbal hopi dushi di Erison. Anto Saloni ta sòru pa nos areglonan floral asina bunita den e programa aki. Nos kier a gradisí nan tambe. Anto na final, nos invitadonan semper por gosa di un bela ku ta hole masha dushi mes di Village Candle di Botanical Scents of Nature. Wak loke ta sigui ku atenshon. Hay una antigua fábula sobre el compromiso. La primera vez que la escuché fue hace muchos años. Estaba viendo un video de un entrenador inspirando a su equipo. Básicamente en esta historia hay un padre y un hijo tomando desayuno juntos. Y el hijo le pregunta a su padre, Papá, estoy aprendiendo en el colegio la diferencia entre contribuir y comprometerse. Y por más que intento no logro entender la diferencia. El padre piensa por un momento y le dice, Hijo, mira tu plato. ¿Qué es lo que ves? Y el niño responde, Veo huevos y tocino. El padre entonces le dice, Bueno, ese pollo hizo una contribución a tu desayuno. Ese cerdo se comprometió por tu desayuno. Entonces el entrenador va y le dice a sus jugadores, quiero que salgan ahí afuera y remen juntos como ese cerdo. Esta simple historia me dio una visión más amplia sobre cómo debía vivir mi vida. En todo lo que hacemos existe la opción de darlo todo o simplemente hacer lo suficiente para salir adelante. Y las personas normalmente se van o renuncian cuando algo se vuelve complicado, porque hay otro camino a seguir, un camino fácil, una salida de escape. Pero déjame preguntarte algo. Si fuese una situación de vida o muerte, digamos que necesitas agua para sobrevivir, ¿renunciarías después de tres horas y volverías con las manos vacías? Por supuesto que no. Seguirías buscando porque tu vida depende de ello y no hay más opciones disponibles. Hay una vieja frase que dice que si quieres ganar la isla, debes quemar todas tus naves. Comprometerte. Y no es hasta que hagas esto que las cosas realmente van a cambiar. El progreso se logra solo al más alto nivel. Tú simplemente no puedes caminar en puntillas hacia el éxito. No puedes meterte en la fila. Tienes que ganártelo. Tienes que ir por lo que quieres como si el mundo estuviese en llamas, como si toda tu vida dependiera de hacerlo realidad. Yo nunca he visto en mis 30 años a un león caminando detrás de una gacela, esperando que ésta se caiga al piso. El león la persigue con todo lo que tiene, a máxima velocidad, con toda su fuerza, toda su tenacidad. Eso es lo que trae el trofeo al hogar. Si tú no eres uno con tus metas, si no están en armonía con quien eres, ese es un buen indicador de que estás peleando la batalla equivocada. Tú deberías vivir y respirar tus sueños, inhalar y exhalar tus metas. Ellos deberían vivir al frente de tu mente, donde cada pensamiento que pasa por tu cabeza debería estar en relación con ese sueño. Y la pregunta es fácil, ¿cuánto realmente lo quieres? Porque si no estás dispuesto a comprometerte completamente, a darlo todo en la cancha, la respuesta será bastante mediocre. Y puedes hablar de las horas invertidas, de las rutinas y los hábitos, pero si no eres apasionado por lo que quieres, si no te sumerges en ello completamente, nada de ello va realmente a importar. Vive como debes vivir, hace lo que tienes que hacer, sé quien tienes que ser para hacer tus sueños realidad. Compromete tu vida a la excelencia. Hasta que no hagas eso, te quedarás solo con una visión y un falso sentido de la realidad. Los ganadores no tienen tiempo para eso. Apunta tu mente a tu objetivo. Esa es la única opción. Sal a la calle y hace tus sueños realidad. Y televidente, nos ta back den Muhe Plus. Awe, nos ta ban combersa cu un hoben. Un hoben cu na momento cu m'a mir'e a inspira mi masha masha hopi mes. Anto su nomber ta Carlugino de Wind. Pero pa nos haci'e mas facil, nos ta ban yam'e na su nomber di cariño, cu ta Gino. Gino, bon nochi y bon bini hunto cu nos den programa. Bon nochi Nathalie, danki, danki pa invitacion. Mi tin ku bisa ku nos no ta yega na e parti kulminante kaminda ku mi ke p'e hende sa eksaktamente pakiko bo ta den e programa, pero mi ta hasi bo e pregunta ku mi ta hasi tur nos invitadonan. Ken bo ta? Ken ta Carlugino de Windt? Ok, Carlugino de Windt ta un hoben sumamente positivo, un hoben ku ta bringa pa e por yega kaminda e ke yega. Un hoben ku a pasa den diferente kos, anto den e kosnan ku el a pasa a form'é ku e ta awe e persona ku e ta. Bo ta bini ki bario? E bario di Koraspet. Ok. Kon bo kon bo hubentut tabata? Konta mi fo'i dia bo ta chikitu bin ariba. Ya, eigenlijk mi ku fo'i chiki ku dos aña mi biba Hulanda. Despues di ocho aña nos a bin Kòrsou bèk, ami ku mi mama i mi ruman muhé. Djeinan den bario di Koraspet, ya un hoben ku Un tiki wild, nos a pasa diferente kos, tantu kosnan negativo, nos a mak mei, nos a eksperenshá diferente kosnan ménos bon, pero ya, awe e kosnan ku m'a pasa den dje a forma mi, anto m'a mira e banda bon i e banda malu, i ami a skohe pa ta riba e banda ku ta korekto, e banda bon. Bo ta haña ku e bario ku bo a biba den a influenshá bo negativamente? Ya, e bario ku mi a biba den dje, manera mi a bisa, tin kosnan negativo a pasa, anto ora ya, sin bo ke tin kosnan negativo ta influensha bo. Sí. Sí. Ok, hopi bon. Carlo Gino, konta mi bo trayektoria eskolar. Ki tipo di mucha bo tabata na skol básiko? Mi tabata un hoben, un hoben ku por siña, pero ya komo tur mucha tin bia bo ta hasi sierto kosnan di mucha, Bo no ta bota bo atencion riba les, anto e tipo di hoben mi tabata ta, mi tabata mas bezig cu otro alumnonan, mas bezig cu mi mes, mas bezig cu deporte of dus bezig ketu bay pero no botando atencion riba mi les. E tipo di hoben asina mi tabata ta antes. Anto e ora ei, con bo a caba scol basico? Eigenlijk mi a advies, mi a advies di VSBO. Pero na final tòg despues di a traha e toets nan a pasa mi pa AGO. Ok. Anto kon a bai nan? Ya, na AGO, na den mi intakegesprek e docente di nan a bisa mi ku mi por bai VSBO pasobra esei tabata mi deseo mirando ku mi a haña advies di esei tambe pero lamentablemente esei no a sosede antombra. E di ku mi tin un posibilidat mas. Anto bra e palabra di mi a tuma e hopi na serio. E di ku mi bo komportashon ta hopi importante. Anto e ora mi a traha riba mi komportashon, hopi disiplina, perseveransha, lucha, lucha, lucha. Eerste trimester sali beste van de klas. Risibí mi sertifikadonan. Den e tweede trimester mesun kos. Luchando ke tu bai, mientras tanto ku mi tin e pensamentu den mi kabes ku ta vsbo mi ke bai. Pero mi tabata yami ku otro hobennan ku tabata bisando mi ku, hey, e kos ei no ta posibel, bo no por bai vsbo, pasobra nan a bisa nos tambe mesun kos. Ya ami no a laga nada kibra mi, mi no a laga dies nada diskurashá mi, dus mi a sigui, sigui ku mi meta, pasobra esei tabata mi meta. Anto bra, mi a sigui lucha, pero mi no a tende nada, pasobra eigenlijk nan a bisa mi fidelantá ku for di eerste trimester nan lo manda mi vsbo. Pero esei no a tuma lugá, pero ya, mi no a pèrdè mi fe, mi a sigui lucha, keriendo den Dios tret. Anto bra, na final di tweede trimester sali e mion atrobe di mi klas, den e derde trimester tambe sali e mion di mi klas, anto bra, ya, mi a tende eigenlijk mas e resultado ku Ok, bo ta mag di bai over pa pa e tweede jaarnan di AGO. Anto bra, na e momento ei, mi a Ki keda. ki kos e hasi bo, El a, Carlos el a, el a sinti mi eigenlijk, el a sinti mi eigenlijk, ban bisa un tiki tristu na e A momento sinti ei. ku nan a gaña bo? Ya, eigenlijk mi a sinti ku loke ku e hobennan tabata bisando ta bèrdat. Korekto. Pasobra loke ku nan a bisa ku lo bai pasa, Esei mi ta mirando ta pasa. Korekto. Anke ku tur e fe ku mi ta tin, tur e e lucha ku mi a lucha, tòg na dado momentu mi ta mirando, mi no ta mirando e resultado manera nan a palabrá. Korekto. Te na momentu ku mi a risibí mi a risibí mi mi rapòrt ku eseinan, anto bayendo kas, mi a yega na kas i mi a haña un yamada i nan a pidi mi pa bin skol ku mi mayor. Anto mi a keda sorprendé pasobra mi tabata sa pakiko. Dado momento ora mi a bai, mi haña e bon notisia ku mi tin mag di pasa pa un vsbo. Wow! Bo soño a bira realidat. Korekto. Awendia peñamentu di nos yuchinan a bira fásil, paso Bouwvrij Agencies tin riba merkado Soften Free and Pretty, spesialmente pa nos hobensitanan. Anto esaki bo ta haña e relaxer kit kompleto asina aki bo mesa. Bo ta vòlg tur e instrukshonnan ku e ta duna bo. Anto si bo disidí ku bo no ta relax bo chikitin su kabei, tambe no ta problema, pasobra aworakí tin Tur e liña di Soft and Free and Pretty aki ta Comb Easy. Bo ta haña e Comb Easy Shampoo, bo ta haña e Comb Easy Detangler, bo ta haña e Comb Easy Oil Moisturizer. Spesialmente pa e peñamentu mainta bai mas fásil. Anto naturalmente bo ta haña e Edge Tamer, anto esaki ta e pomada ku nos konosé den boka di pueblo, i e Conditioning Treatment. Tur ta kontené zeta di olijfi i sunflower. Soft and free and pretty. Bouwvrij Agencies. Ami ke bebe algu otro. I am Super Juice. I am Super Juice tin tiki suku. Djis check e label i komproba. Ku un variedat di sabor eksotiko, I am Super Juice ta diferente, saludabel, pagabel i e ta fria lihe. Purb'é la super. Televidente nos ta kombersando ku Gino de Windt. El a konta nos, nos a keda kaminda ku el a haña yamada pa bai skol pasobra nan a tuma bo na VSBO. Bo ta tin mag di bai un VSBO. Kua ba bai e ora ei? Nan a pasa mi pa Louver, a bai Louver. E úniko kos tabata ta ku mi ta tin ku pela, pasobra mi ta tin, mi tabata un hóben ku semper mi ta ta gusta kabei, dus mi ta tin mi kabeinan largu, anto ora nan a enfrentá mi ku e notisia, pero bisando mi ku si bo ke drenta e skol bo tin ku pela. Pero ya ami ku ke logra mi meta, kual mi meta tabata pa bai vsbo, esei no tabata un problema, dus kabeinan ta sigui krese, m'a pela trankil. M'a pela di mi anto m'a bai inscribi na e skol. Ok. Anto m'a tur tramite tur kos a pasa sin problema. Des el a bai Pero bon. riba drenta VSBO kua nivel? E momento ei m'a drenta na nivo di PBL. PBL, ok. Si. Einan tambe ta bo ta tin trabou pa hasi pasobra bo tin ku subi e trapi. Korekto. Si. Kon bo a logr'é? Esei tabata, mi tabata traha hopi duru. Nan nos bisa asina, mi tabata traha pasobra mi no tabata den mi zona konfortabel. Nan di ku mi, Bo tin ku hasi bo bèst pasobra si no, nos por manda bo bèk. Anto ora mi tabata traha asina duru, tur ora bai. Anto bo tin un dado momento ku e promé trimester atrobe mi a sali alumno di luna, anto ke miyon Punto. Promedio, Aha. anto mra mi gemiddelde tabata 8.5, dus 8.5, anto mra e dosentenan a aserká mi e momento ei puntra mi, bo tin gana di bai havo? Mi di ku e dosente asina aki, laga mi bai trankil pasobra mra dor ku ta ahi un a kabisa el, dus tiki tiki lo nos wak ta bai, anto e di ku mi ok, anto e ora nan a duna mi oportunidat pa por a pasa pa PKL. Aha. Den e promé trimester. Korekto, den e promé trimester. Gino! Wow! Sí. Ok, ba bai PKL. Kiko a sigui? Na PKL mi a keda traha mesun kos, mesun duru ke tu bai. Na momento ku tin weganan ta tuma lugá, ami nunka no tabata hasi wega den klas. Mi tabata hasi wega sí, pero pafó di klas, pasobra semper mi sa ku mi mishon ta ku mi ke keda kaminda mi ke ta, antombra si tin e posibilidat pa sigui subi. Korekto. Yes, mi tabata bota mi atenshon na lès. Mientras tanto ku ta tin wega ta tuma luga ami no tur tur otro alumnonan sa ku ok bo ke papia ku Gino bo por papia ku Gino pero no na e no na e momento ku tin les laga pausa yega nos papia trankil anto esei no tin problema dus mi a sigui traha duru bo tin mi atencion na les anto na dado momento na tweede trimestre nan no nan no ta subi mucho na tweede trimestre pero na e derde trimestre nan di ku mi Bo bo a ta pasa pa PKL ku e gemeente ku bo tin. Anto esei a pasa tambe. Nan a pasa mi pa PKL na momento ei. Oké, ke men schooljaar no a kaba, ya bo a pasa bai riba e trapi kaba. Korekto. Oké. E ora ei, si mi konta bon ta di dos aña, no? No, e pro, den e promé Promé aña, aña. nan subi des, mi a yega for di AGO bai PB, Sí. PBL, despues PBL. Ba bai PKL. PKL. Den e mesun schooljaar. Den e mesun schooljaar. Den e mesun aña escolar, Sí, sí. televidente. Bo ta scuchando sí. Ki perseverancia, Carlo Gino. Anto, e ora ba caba PKL e ora. Sí, no, mi a caba, mi a caba, no, na e tweede trimester mi a caba, dus nan manda mi cu den e eerste trimester mi a bai Mi a sali for PB bai PK. Anto pero na momento ku mi tabata, esei tabata den e eerste trimester, na e tweede trimester, segun mi nan a, no, nan a subi mi den e tweede trimester atrobe. Anto na e derde trimester, na momento ku di bai over, bai e tweede jaar, nan a subi mi ori pa bai TK. Dus tur kos a pasa den un frakshon di tempu. Un aña eskolar. Si, si, si. Den un aña eskolar tur kos a tuma lugar. Wow. Wow, amazing. Ok, Gino, ba ba bai TKL e ora ei, anto e resi ba hasi kuater aña. Si, korekto. Aha, ba hasi kuater aña. Mi bai, mi bai TKL i nan eigenlijk na e momento ku desde mi tweede jaar nan a aserká mi pasobra tur kos tabata bayendo bon, mi puntonan tabata altu, ketu bai mi gemiddelde tabata altu, mas altu ku e, bo a bisa e nivel di e e. PTKL na e momento ei, ami ku algun alumno mas anto bra nan a aserka mi, nan di ku mi sninki lo bo ke bai havo, nan di ku mi pasobra bo bo e manera ku bo ta para ku bo puntonan bo por tin e posibilidat pa bo bai havo. Anto bra eu ri ku ku e ku e sorpresa ku mi a enkontra kuné, mi di sninki mi ta bayendo mucho liye tòg mi ke bai stap pa stap anto bra mi a hala atras mi di no. Mi ke bai trankil, anto bra na final mi tin e posibilidat di bai havo si mi ke, anto bra mi no a tuma e desishon pa bai havo mesora, des mi a keda trankil di mi, anto mi a keda na vsbo kaba mi vsbo trankil. Oke, ke men ba keda gewoon take it easy. Si, korekto. Oke, anto kiko a pasa ora ku bo a kaba TKL? Ora ku mi a kaba TKL e momento ei, vsbo. Si, ora mi a kaba vsbo na e momento ei mi a disidí ku mi ta bai gewoon sbo. Si tabata e mihó desishon ku mi por a tuma tambe mirando kon algun otro alumno a skohe pa bai havo i ami no a bai mi SBO trankil mirando ku einan mi por mi ta mas konfortabel mi por mi tin mas ta gosta mas práktiko mas trankil mi a skohe pa bai SBO. Ok. Anto pa kua bo a skohe ori? A skohe pa CDC, the College of the Dutch Caribbean. Ok. Bon, e ora ei bo a skohe pa CDC. Kon a bai na CDC? Paso pa kuminsá e ta un otro tipo di SBO kompará ku e e otro SBOnan. Bo bo a hasi e konsiente sabiendo esei? Sí, sí, mi a hasi e konsiente Dikon? pasobra mi di mas lihé mi kaba mas mihó, anto ora nan ta tin e oportunidat pa e versnelde opleiding, Korekto. kual ta tres aña. Anto e momento Korekto. ei mi di no, mas lihé mi kaba mas mihó. Pasobra mirando ku e hecho ku mi a pèrdè un aña kaba, pasobra for di na AGO ku mi tabata den e eerste jaar, nan a manda mi na eerste jaar VSBO atrobe. Anto mi di no, mi ke hala e aña ei bèk. Anto eri mi di no, esaki ta mi oportunidat, mi ta bai CDC hasié den tres aña pa mi por kaba mas lihé posibel. Awel televidente, mi tin ku konta bo ku sintando den Entregamentu di diploma, pasobra mi yu muhé tambe a kaba e mesun skol ku Carluccino aki. M'a sinta mira speech di Carluccino anto na momentu ku el a kaba m'a pidi Jiltely mi di kuné mi ke papia ku e mucha hòmber ei pasobra m'a haña ku e manera ku el a papia trese su speech dilanti mi ke pa otro hóbennan rònt Kòrsou a skucha su trayektoria di skol. Anto mi tin ku bisa bo ku e motibu ku Carluccino a bai papia na entrega di diploma na CDC ta paso el a sali atrobe e alumno di mas mihó di CDC. Mi ta gaña? No, esei ta korekto, di bèrdat. Mi puntonan einan tambe tabata bon. Nan tabata tremendo. Dus mi a eigenlijk tur kaminda ku mi a bai mi a hasi mi bèst. Nunka mi no nunka mi no tabata un eksepshon. Dus esei a tuma lugá tambe na CDC anto ku mi a sali de bèst geslaagd. Carluccino, kon bo a logr'é? Kon bo a logra kiko bo tin un kon bo por denominá bo pasobra tin hende tin un mente fotográfiko. Nos por bisa esei di Carluccino? No. Bo tin ku hinka, bo tin ku hinka bo input den skucha bo lès, anto bai traha tur loke ku bo tin ku traha. Korekto. Bo tin ku bota hopi atenshon den bo lèsnan. Na kas tambe bo tin ku bota atenshon na momento ku bo sali for di bo lès. Ya, ta bo mes tambe. Gewoon lucha, kere den Dios, anto perseverá. Kere den bo mes. Na momento ku otro persona no kere den bo, abo tin ku sòru pa bo kere den bo mes. Anto bra bo tin ku sa ku bo no tin obligashon di ta ni e persona ku bo tabata hachi sinku minüt pasá. Des manera ami den mi kaso mi tabata un un alumno ku no tabata bota atenshon na mi lèsnan, pero na dado momento ku mi a disidí ku nò, mi ke kambia, mi ke bota atenshon na mi lèsnan pasobra mi ke logra. Anto esei mi a hasi, dus esei mi ta no tin. Esei mi ta rekomendá tur alumno tambe ku na e momento ku bo a misa si tin algu ta bini robes, nan por gewoon kambia, anto nan no ta bai un obligashon, dus nan por kambia, anto ora bo ta kambia semper kambia pa bon, esei ta loke ku mi a hasi, bo ta mi focus riba mi lèsnan, siña, asina. Kiko bo tin den mente? Ki bo ke sigui? Kiko bo ke bai hasi awor aki? Awor aki loke mi ke bai hasi ta hbo rechten, pasobra mi tin gana di bira abogado. Oke. Anto bo ta bai e mesun. Korekto, si. Bo ta bai UDC e ora ei? Korekto. Oké, anto kiko e plan ta pa bo sali best geslaagd atrobe? Ja, eigenlijk mi no ta, mi no ta bai ku esei den mente. Oké. Simpelment, simpel mi ta hinka gewoon den mi kabes ku tur kaminda ku mi bai mi tin ku gewoon tra, hasi mi best, anto ya, tur kos ta bini despues, tur kos ta bai di nan mes, no. Una bes bo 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 focus riba cosnan positivo, bo haci cosnan positivo, bo haci bon, bo mes ta sigui atrahe cosnan cu ta bon tambe den bo caminda. Ke men bo ta kere di ley di universo. Corecto. Tremendo. Pa traha pa bo financia bo estudio? No, maya SSA. Completo Si, si. paga? Si. Ok. Ke men bo no tabata cu e job? No, mi tabata cu e job si, pero no pa yena mi estudio. Pasobra eigenlijk mi ta un, mi a bisa, mi no ta bibando hunto cu mi mama. Mi ta bibando hunto ku, eigenlijk mi tin un, bami sa mi tin un flat den Kura. Sí. Anto bra einan gewoon mi ta bibando mene independiente. Oké. Dus mi mes ta ku e job pa mi, asina mi sigui gewoon. Es no eigenlijk pa mi yena mi skol pero sino pa mi mes por biba. Pa bo, sí. Asina. Bon bini na Curaçao Incense. Awe mi ta bai mustra bo tur lokual ku Curaçao Incense ta ofresé. Akinan nos tin un mesita espeshal pa Arkangel San Miguel, ya ku su fiesta ta na kaminda, dia bintinuebe di sèptèmber. Bosnan ta haña tur diferente produkto, sea pa hasi un rekuerdo, pa parti òf pa bosnan mes. Akinan bosnan ta wak e imágen di San Miguel na tur tamaño. Tambe bosnan ta haña su prenchi na diferente model, bosnan ta haña kuadro, bosnan ta haña su novena, bosnan ta haña yabero, ke men tur tur produkto di San Miguel bosnan ta haña akinan, únikamente na Curaçao Incense. I wak aki nos tin un angelito ku e ta bin ku e medaya di San Miguel. Exclusivo na Curaçao Incense, niun caminda mas. Curaçao Incense ta respeta tur creencia, tur religion. Akinan mi tin tambe pa ofrece bo e soperanan di religion di Yoruba. Y tambe nos tin un surtido di orishas. Bo tabata sa cu zetanan di aroma nan ta trece cambionan den bo estado di animo? Akinan nos tin diferente tipo di zetanan cu su aroma especial pa cada ocasion. Si bo ta un hende cu bo ta bezig ta siña, nos ta recomenda bo zeta di eucalyptus. Tambe nos tin e difusornan cu nan ta bay combina cune y tambe nos ta ofrece e teilegiesnan. Manera bosnan ta mira nos tin hopi produkto pa diferente kultura, práktika i kreyensia. Akinan mi tin piedra, un surtido masha grandi mes. Pa hendenan ku nan ta praktiká reiki, nan por haña akinan e kristalnan pa e plekso solar. Tambe bosnan ta haña diferente arbolito ku piedra kada un ku su unifikashon. Akinan cuarzo rosado cu ta pa tranquilidad y amor y akinan nos tin amatista, un piedra cu e ta hopi bon pa kita tur locual ta mal energia. Ba kere cu nos a caba? No, mira aki tur esencianan cu nos tin y exclusivo awor aki nos tin e shete arcangelnan tambe, tur cos exclusivo na Curaçao Incense. Mira aki e surtido grandi cu nos tin di sensia. Hopi sensia. Akinan bo ta haña shete sorto. Benju. Wak aki e sage. Bo ta buska sage? Bin akinan, nos tine na kantidat. Ata ki bo konfó? Esun mas gustá. Nos tine Curaçao Incense. Curaçao Incense, distribuidor ofishal di belanan Vision Candle. E bela ku no ta huma pretu, e bela ku ta kima bon, e bela ku ta safe. Mira aki tur e variedat di bela ku mi tin, bela di santu, bela di aroma, bela grandi ku glas, bela chikitu ku glas. Tambe nos tin nos belonan pafó di glas, bo ta haña bo belitanan pa tur dia i bo ta haña tambe e belanan di shete mecha. Pa tur produktonan nobo, bosnan por bishita nos tambe riba nos página di Facebook Curaçao Incense. Nos number di telefon ta ocho seis ocho, shete tres shete tres. I pa e mainan ku nan no por sali fo'i kas i nan mester di un produkto, yama nos libremente, nos ta bin trese e produkto pa bo, ya ku nos ta delivery tambe. Nos ta guarda bo. Curaçao Incense. Bo tambe ta cansá di bebe mesun sabornan di juice? Ami ke bebe algo otro. I am Super Juice. I am Super Juice tin tiki suku. Djis check e label i komprobá. Ku un variedad di sabor exótico, I am Super Juice ta diferente, saludabel, pagabel i e ta fria lihe. Purb'é ta dal super. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di A&K, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klèsnan! Ando bo paga mi poko. ANK, e nòmber di konfiansa. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. Onyx, zuiver tuinbouw. Y televidente, netamente despues dje break nos ke bisa bo ku ta un tópiko masha aktual e tópiko ku nos ta kòmbersando ku Carluccino aki pasobra resientemente nos tabatin un obra skibí pa entre otro e persona ku ta sintá huntu ku nos awe den e programa aki ku ta Vader Volk, Roderick Papa Volk, Vader Volk, bo mes sa, el a haña tur tipo di apodo, anto el a skibi huntu ku Ompi, no? Huntu ku Ompi, si. Si, ba skibi e obra Geslaagd, anto ku un T patras, e koe mi a gusta, anto ku havo ku W. Si, havo ku W, dubbele O. No, great, ami a haña chèns di gosa di e obra aki. Anto, netamente abo komo maestro di skol, kon bo a bin riba e idea aki pa trese e obra Geslaagd? Dor ku mi ta dosente, manera bo a bin indiká neti, tur aña nos ta eksperenshá e lokura ora di e temporada di resultado di skol, di eventoets. Anto, tur hende ke bo na yu bai havo, anto bo ta mira e lokura ku nan ta skibi. Geslaagd met een T of geslacht ku CHT. Anto tin gran parti di nos komunidat seka mayor, mi ta kere tur mayor ke e mihó pa nan yunan, pero bo no por obligá un hende di di hasi algu pasobra tur hende ta na mundu ku un propósito. Anto loke ku su kapasidat ta yega òf e kos ke ta gusta, den esei bo tin ku keda sostené pa e bira mihó den e kos ke ta gusta. Anto nos tur ke na chikitu. Mi ke bira piloot, mi ke bira dokter, mi ke bira abogado, mi ke bira accountant, esnan mas mas menciona. Sí, korekto. Anto mi yu tin ku bai havo, etcetera. Si e no bai havo, mi ta wanta un ai mas, òf ta jefrou tin tema kuné ku e Pero bai en havo. bèrdat bo ta haña bo ku kasonan asina, papa? Sí, no, sigur, sigur. Bo ta tende bo ku el a el a drùi pa een tiende punt, òf ta jefrou di kiko kiko ta tin tema kuné, dus ta bisa e bai havo. Dus pasobra nan ke. Tin bia no ta no ta bisa tur mayor pasobra sowiso ku bo yu tin kapasidat pa e bai havo bo mester orguyoso di dje. Pero na momento ku tin bia bo ta haña bo ku mayornan ku ta hasiel pa nan omgeving dus pa nan amiganan mira ku mi yu a bai havo, mi yu ta mihó, mi yu ta kiko, mi yu ta tal. Anto e ora no tabata pa kaba ku yu mayor pero simplemente nos ta pone un spil bo dilanti Anto ku su ku su mensahe de kere Netty mes a mir'é tambe. Sigur sigur. Kon a bai ku e obra mes riba su mes? E obra bai e obra hopi bon. Nos tabatin dos funshon na Brakapet meimei. Mester a posponé no tres funshon. Mester a posponé unu un siman despues pa awaseru pero e obra bai hopi bon. Hendenan ka bin a gosa mashá. Otro otro luna den sèptèmber nos ta bai tin hende na Hulanda. Semper nos ta hasi na Kòrsou, nos hende na Hulanda tambe ta pidi, anto nos ta kumpli ku nan tambe. Dus den sèptèmber aki nos ta na Hulanda ki obra. Mirando ku tin hopi hende na Hulanda tambe ku ta mira e programa aki, bo bo por probechá di hasi un propaganda ei. Bosan ta bai ta ki dia, na unda, kuantor na Hulanda? Nos ta bai dia 21 di sèptèmber den Theater Zuidplein, anto 23 di sèptèmber ku ta djadumingu na Theater Spektakel na Zwijndrecht. Anto tur ta ocho ora. Anto bo ta kumpra bo karchi riba website di Theater Zuidplein mes. Òf riba www.karchionline.com. Anto kuantu pa karchi? Karchi ta 27,50. Ok, Si. euro. Euro, juist. Ok, hopi bon, hopi bon. Ke men Hulanda por verwacht geslaagd tambe. Sigur, sigur. Ora nos bin bek riba nos alumno super ejemplar ku ta Carlo Gino, kiko bo por konta di dje? Pasobra na final di grabashon el a konta nos ku bo tabata un di su dosentenan tambe. Sí, no, Carlo Gino sigur sigur un hoben super super ejemplar, gai hopi hopi trankil, anto mi ta kere Dios ta pone sierto hobennan asina ei pa nan ta, como ta bisa, un testimonio pa otronan por por mira ku bida tin diferente ruta pa bo yega bo destino. Korekto. Sigur sigur, paso hopi hende ta kere ku ta ta havo ta tur kos, ta havo so ta skol, pero Tin hende ku, ban bisa si tur hende bira dòkter, piloot, accountant, ken ta drecha e outo, ken ta pasa koriente o hay koriente. Dus tin e trabou ku ami sigur ta haña na master. Un karpinté mi ta haña hopi mas pasobra ami dos man links mi tin banda nan ke mi tur hende, si, tur hende bo tin ku balorá den nan warda pasobra e mundu tin ku drai. Loke ku bo mester ta konsiente di dje, ku bo mester ta bon den lokual ku bo ta hasi, anto sòru pa bo keda bira mas mihó, anto ku tur kos ta bin ku nan ku nan disiplina. Ku nan motivashon, perseveransha, sa, yega na ora, lever trabou na ora, sa. Algu ku mi haña masha pret mes di dje ta ora ku el a konta ku a yega un dado momento ku e switch a drei den su kabes ku e tin ku hasi su bèst. Tur alumno sa ku no por papia ku Carlo Gino den klas. Bo tambe a eksperensh'é? Pafó di klas si. Hasi tur sort di wega ku mi, pero den klas Mi ta respetá e e maestro, mi ta vòlg mi lès pa mi sa mi kos. Carluchino mi tin kòrda sigur riba jefrou, un saludo pa jefrou Valerie Nivelak, e tabata manera su mama ku tabata coachie, anto bèrdat tabata buta hopi òrde riba e muchanan pa bo sa, Carluchino si si laga nos buta un duki riba dje pasobra e tin ku hasi su bèst pa e por. Pa por yega su su meta. Sí, no, pero si bo mira su trayectoria, No, increíble. ta amazing, Sí, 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 papa, increíble. amazing, amazing. Sí. Ma ma sinta wak den un un diploma uitreiking, anto gewoon ma ma et et el a el a catch mi atencion Sí, mesora. sí, sí. E ta un echt un mucha ku por enkurashá otro muchanan kon Nan por hasi nan best, kon nan tin ku hasi pa nan yega dilanti. Tin hopi mayor ta wak bo awor aki papa, en bista ku abo a skibi e obra Geslaagd, bo ta bo tin bo ta bib'é ku karni i wesu, kiko ta bo mensahe pa e mayornan ku ta wak bo n'e momentonan aki? Bon, den e kaso aki Geslaagd tabata tin su mensahe hopi duidelijk, kaminda e mama ku a kueste loke kueste tabata ke pa e yu bai havo. Bo tin ku bai havo, si no mi no ta skibi havo riba mi outo tampoko mi ta skibi, ta skibi, mi ta skibi koe loko riba mi outo. Dus havo so mi ta spuit, uiteindelijk yo no slaag pa havo, el a spuit loke, el a spuit havo tòg. Pasobra mi tin ku mustra su amiganan ke yo bai havo, pero uiteindelijk e yu a bis'el ku den e obra mama no mi ke bin siña traha ku mi mannan, mi ke bira manera tanchi kende ku tin kapsalon, e mama a bisa no kapsalon aki ta koe lora man, ta trabou, kiko kiko. Anto na final e yu mes a abi su di sinku. Beauty salon, Jada's Beauty Salon, la di sinku filial. Dus e ta un hende eksitoso den lokual ku e ta hasi, e ta el a el a el a el a soña ku esei anto uiteindelijk el a logra esei. Dus mi ta kere sostené bo yu den loke ku e gusta, den loke ku e ke e ke, no loke ku abo ke bira, pero loke ku e mes ta sinti su mes bon den dje. Na chikitu nos tur ke bira abogado, nos tur ke bira dòkter. Piloot etcetera pero tin bes bo ta bai hasta ora ku bo tin kaba bo havo mes ku bo bai un skol ku bo tin ku bai hasi stage ora bo kuminsá stage bo ta manda e e trabou aki tòg mi kere pasobra hopi bia bo ta mira un hende nèt bo ta mira un hende ta pasa den su bachi bo ta bisa omega e ta direktor di kiko kiko pero por ta ta infelis na su trabou anto trabou ku kas ta e oranan ku ta pasa mas ora di bo bida dus e no mester ta un hèl bo mester ta sinti bo dushi den bo trabou gusta den lokual ku bo ta hasi sostené bo yu. Den lokual ku e ta hasi. Ta tur hende tin e mesun IQ pa siña lié, bai havo, bai vwo, bai universiteit, pero tin hende ta bon den nan mannan. Anto, e mundu mester hende ku ta bon den su mannan tambe. Ta sostené bo yu den lokual ku e gusta. Sigur sigur. Awendia peñamentu di nos yuchinan a bira fásil, paso Bouwvrij Agencies tin riba merkado Soft and Free and Pretty, spesialmente pa nos hobensitanan. Anto esaki bo ta haña e relaxer kit kompleto asina aki bo mesa. Bo ta volg tur e instrukshonnan ku e ta duna bo. Anto si bo disidí ku bo no ta relax bo chikitin su kabei, Tambe no ta problema, pasobra awor aki tin tur e liña di soft and free and pretty aki ta Comb Easy. Bo ta haña e Comb Easy shampoo, bo ta haña e Comb Easy detangler, bo ta haña e Comb Easy oil moisturizer. Spesialmente pa e peñamentu mainta bai mas fásil. Anto naturalmente bo ta haña e Edge Tamer, anto esaki ta e pomada ku nos konosé den boka di pueblo, i e conditioning treatment. Tur ta kontené zeta di oleifi i sunflower. Soft and free and pretty. Bouwvrij Agencies. Na Furniture Palace bo por kumpra bo sèt di sala nobo nobo i paga esaki den dies luna. Ku sero florin na man i sin interes. Asina mes, sero florin di interes riba tur sofa i na kompra cash di tur sofa bo ta risibi 20% deskuento. Tur kliente ku kompra na Furniture Palace ta haña chèns pa partisipá den e game show Baie! Furniture Palace. Winston Churchillweg 201. Feel the difference! Televidente na Home Plus na Zeelandia y riba Winston Churchillweg tin hopi special. Awe nos ta cuminsa laga bo mira e reki di cosnan special. Manera bo drenta e porta bo ta mira e muraya completo dorna for di 75 cent bo ta haya algo riba e muraya aki. Check pa bo mes. Wea e caldero. Aki na Home Plus bo ta hañ'e na tur tamaño. Anto no solamente esei, tin e panchinan, e pailanan ku ta keinta bo kosnan asina bon. Anto esnan ku no ta pega asha bon mes, akinan bo ta haña na tur tamaño na Home Plus. Anto ora nos ta papia di panchi, ai, Home Plus tin un variedat masha grandi mes. I spesialmente traha pa e kuminda no pega den bo panchi. I bo mester di placemat, e e ta un variedat masha grandi mes. Tur koló, na tur estilo, tur tipo di tekstura bo ta haña aki na Home Plus. I televidente nos tin ku bisa bo baki. Tur tipo di baki, tur tamaño di baki bo mes ta mira. Nos no por mustra bo kada un apart, pero e rèki di baki aki na Home Plus i kanika di plastic ta masha masha grandi mes. Un variedat grandi na tur tamaño i na tur tur koló bo ta haña aki na Home Plus. Home Plus a kaba di risibí popchi, tur tipo di popchi. Masha hopi koyunga mes a kaba di yega aki na Home Plus. Wak pa nos mucha hòmbernan, Home Plus tin un variedat masha grandi mes di kos di hunga. Tur tur tipo ku bo mester. Outo, un Spiderman, ai, you name it, Home Plus tin e. Oloshi tambe pa tur kompartimentu di bo kas. Tin un oloshi na e tamaño ku bo ta desea i na e koló ku abo ta desea. Home Plus, tur kos pa bo kas i hopi mas. I pa bo sala, bo komedor, tur tamaño bo ta haña tapijt aki na Home Plus. Masha bunita mes ku motifnan hopi bon ku ta kuadra ku kada espasio di bo kas. Aki na Home Plus bo tapijt. Aki bo tin ku busk'é. Home Plus ta e rei di tapijt. Unda ku bo kas tin mester di un tapijt, bin busk'é aki na Home Plus. I na tur koló nos tin ku bisa bo. Bo baño, bo kamber, bo kushina ta keda masha nachi mes ku un tapijt di Home Plus. I pa bo kas keda nechi remodelá, bo mester sa e sètnan aki ta warda bo aki na Home Plus. Home Plus, ku tur kos pa bo kas. Aki na Home Plus nos ta warda bo pa tur kos pa kas. Decorations and Flower Shop Saloni na Seru Loroweg 104 A. Esta bunita flor, specialisa den areglonan di flor bibu. Si bo ke, flor artifisial di seda bunita nan ta keda. Bo ke pidi un fruitmand pa un ser kerí di bo? Ai, Decoration and Flower Shop Saloni ta hacié pa bo. Regalonan masha bunita nan ta hinca den otro. Combinacion di flor y fruitmand bunita, anto flor y krans pa entiero tambe ta nan specialidad. Decorations and Flower Shop Saloni, Seru Loraweg ta warda bo. Bo ta mira e cabayero aki? Feliz e ta! E ta bay busca un boket di flor pa su casá. Decorations and Flower Shop Saloni. Televidente Carlo Chino tin su mensahe final naturalmente el a duna masha hopi mensahe mes den e programa aki pero mi ta admira bo masha hopi mes pa bo perseverancia pa bo gana di logra pa ya e sintimento ku bo tin di no entrega anto kilo bo ke bisa e hubentud ku ta wak bo awor aki of kualke hende grandi mes pasobra awendia shownan nos tin ku laga e muchanan aki yena nos ku inspirashon anto esei ta loke Carlo Gino a hasi ku nos awe den e programa aki kiko bo tin pa bo sera e programa aki kuné Gino? Na promé lugá lo mi bisa Na tur e alumnonan bo a misa ku ta bishitando AGO òf VSBO, havo, unda ku unda ku bo ta bishitando. No ta importá esei, ta importá ku tur loke ku bo a hasi, sòru pa bo hasi el e bon, bo ta pone lo máksimo den dje, anto bo ta lucha, lucha pa bo logra lo máksimo pasobra bo a misa sabiduria ta bo ta bo laga nos bisa ta bo blueprint. Des. Siña mas ku bo por, siña mas ku bo por. Sabiduria yu hende por kit'é fo'i bo. Antombra, siña mas ku bo por. Esei lo mi bisa tur hóben, tur persona, pasobra tur kos por bai, pero mientras tanto bo tin sabiduria, tur kos por sigui bin, bo por sigui perseverá den bo bida, anto lucha pa bo logra lo máksimo. Hopi éksito. Anto lo mi tin gana di tei ora bo ta bai tuma bo diploma Pasobra mi tin gana di tende e notisia ku one more time Carlo Gino a sali e alumno ku e miho promedio. Tur kos bon. Éxito. Bo? Televidente nos a kombersá ku Carlo Gino de Windt. Awe atrobe otro programa pa inspirá i edifiká. Nos ta spera ku bo a komprondé loke ku nos kier a trese pa bo awe. Tur kos bon? Nos tin un sita otro siman atrobe. Muhé Plus. Aki na Planta Nashonal. Anto Gino nos no ke pa bo bai sin bo tuma bo regalo. Kada be ku bo sende e bela aki mi ke pa bo kòrda ku bo tabata den e programa aki anto ki bon alumno bo ta. E ta lemon pistachio mm di Village Candle ok. Botanical Sense of Nature ta laga e opsekio aki pa bo. Anto kòrda bon ora e kaba, bai buska un otro so e aromanan ta hopi hopi dushi. Sigur sigur. Ok? Danki. Tur kos bon. Hay una antigua fábula sobre el compromiso. La primera vez que la escuché fue hace muchos años. Estaba viendo un video de un entrenador inspirando a su equipo. Básicamente en esta historia hay un padre y un hijo tomando desayuno juntos. Y el hijo le pregunta a su padre, Papá, estoy aprendiendo en el colegio la diferencia entre contribuir y comprometerse. Y por más que intento no logro entender la diferencia. El padre piensa por un momento y le dice, Hijo, mira tu plato. ¿Qué es lo que ves? Y el niño responde, veo huevos y tocino. El padre entonces le dice, bueno, ese pollo hizo una contribución a tu desayuno. Ese cerdo se comprometió por tu desayuno. Entonces el entrenador va y le dice a sus jugadores, quiero que salgan ahí afuera y remen juntos como ese cerdo. Esta simple historia me dio una visión más amplia sobre cómo debía vivir mi vida. En todo lo que hacemos, existe la opción de darlo todo o simplemente hacer lo suficiente para salir adelante. Y las personas normalmente se van o renuncian cuando algo se vuelve complicado, porque hay otro camino a seguir, un camino fácil, una salida de escape. Pero déjame preguntarte algo. Si fuese una situación de vida o muerte, digamos que necesitas agua para sobrevivir, ¿renunciarías después de tres horas y volverías con las manos vacías? Por supuesto que no. Seguirías buscando porque tu vida depende de ello y no hay más opciones disponibles. Hay una vieja frase que dice que si quieres ganar la isla, debes quemar todas tus naves. Comprometerte. Y no es hasta que hagas esto que las cosas realmente van a cambiar. El progreso se logra solo al más alto nivel. Tú simplemente no puedes caminar en puntillas hacia el éxito. No puedes meterte en la fila. Tienes que ganártelo. Tienes que ir por lo que quieres como si el mundo estuviese en llamas, como si toda tu vida dependiera de hacerlo realidad. Yo nunca he visto en mis 30 años a un león caminando detrás de una gacela, esperando que ésta se caiga al piso. El león la persigue con todo lo que tiene, a máxima velocidad, con toda su fuerza, toda su tenacidad. Eso es lo que trae el trofeo al hogar. Si tú no eres uno con tus metas, si no están en armonía con quien eres, ese es un buen indicador de que estás peleando la batalla equivocada. Tú deberías vivir y respirar tus sueños, inhalar y exhalar tus metas. Ellos deberían vivir al frente de tu mente, donde cada pensamiento que pasa por tu cabeza debería estar en relación con ese sueño. Y la pregunta es fácil, ¿cuánto realmente lo quieres? Porque si no estás dispuesto a comprometerte completamente, a darlo todo en la cancha, la respuesta será bastante mediocre. Y puedes hablar de las horas invertidas, de las rutinas y los hábitos, pero si no eres apasionado por lo que quieres, si no te sumerges en ello completamente, nada de ello va realmente a importar. Vive como debes vivir, hace lo que tienes que hacer, sé quién tienes que ser para hacer tus sueños realidad. Compromete tu vida a la excelencia. Hasta que no hagas eso, te quedarás solo con una visión y un falso sentido de la realidad. Los ganadores no tienen tiempo para eso. Apunta tu mente a tu objetivo. Esa es la única opción. Sal a la calle y hace tus sueños realidad. Mujer mata mundo.